Ndabaramukije bakunzi ba Flash Podcast TV umwe wese aho aherereye. Ndizera ko muguwe neza. Jewe ndameze neza ndashima Imana kuba nongeye kugaragara imbere ya kamera kuri uno musi uri hejuru. Igenekerezo rya 21 ukwezi n'ukw'icumi umwaka n'2025. Imbere ko tuja mu kiganiro canke mu busesanguzi mu kiyago cuno musi nyezina mbanze nipfurize abarundi bose iyo bava bakagera aho baherereye baba bari mu mahanga abo twita aba diaspora baba bari ngahano mu Burundi baba bari mu bihe bitagoye mu busho baba bari mu bitaro eka nahandi hagenda hatandukanye ndabifuriza isabukuru bwiza incungu ya demokrasi Melchior Ndadaye yagandagurwa ku itariki nk'iya 21 ukwezi kw'icumi umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 993. Kaze rero mu busesanguzi canke mu kiganiro cuno musi. Corneille Nangaa biravugwa ko yoba yamaze gucikana. Ibi na makuru dukura hariya muri Kongo n'ayandi dukesha bamwe mu banyarwanda begereye cane bamwe mu bafise imiryango ya irikiragwana ku ruhande rwa M23 ziriya mbwebwe za Sarambwe aho bambwiye ati Fleury musesanguzi wacu turakwemera turi hano mu Rwanda amakuru ushikiriza n'ibiganiro ushikiriza turabikurikirana ijana ku ijana. Amakuru rero ariko aravugwa ino mu gihugu cacu c'u Rwanda bisaba ko uyatohoza wongere urabe ko uronka amakuru yifatiro nyezina. Amakuru rero aravugwa hariya hakurya mu Rwanda i Kigali nuko Corneille Nangaa ashoye kuba atarokotse kiriya gitero kuko yaraviriranye cyane nkuko nabandi babibabwiye nivyo na makuru amaze iminsi ishika kuri 3 ndibaza ko tureresi twese abantu bafise bari mu magroupe ya WhatsApp abantu bakoresha smartphone canka ama Android agenda atandukanye barabonye akareresi aho imodoka yararimwo Corneille Nangaa murabitswe yicara imbere ntibaza babahenda ngo yari yicaye inyuma canke yari yicaye hehe bajya bose muravye ama video kuvaho intambara yatanguriye nta numwe yicara inyuma. Corneille Nangaa aravuga ko yari yicaye kuri zirya ntebe z'imbere mwarabonye amaraso ibidengeri vy'amaraso bijyari muri irya modoka yararimo. Corneille Nangaa n'umuntu akunda ama media n'umuntu akunda ama conference de presse n'umuntu akunda ama communique y'urutavanavana ko n'umuntu akoresha Twitter cyane gose. Corneille Nangaa ukaburi muzima garagara koresha conference de presse ubeshuze kutarashwe ubeshuze kutapfuye canke utange communique nkuko usanzwe yitanga ariko ndazi ko ibi bitari bukunde kuko amakuru y'umubabaro yatashe mu muryango wawe yatashe mu muryango ukomokamwo w'abakongomani n'umuryango wawe n'umuryango wagiye kwiheka ko utazi ivyo urimwo wizimbwebwe za Sarambwe avuga ko woba washengeye witavye Imana kandi ibisi bitangaje nuko wewe igihe waja kwiyunga na M23 zimbwebwe za Sarambwe utaruzi ivyo ugiye gukora. Ikishe Corneille Nangaa nico ngomba sanishe n'uyundi muntu hano mu Burundi akomeye cyane sindamuvuga mu izina ndaza kuvuga hanyuma ndaza kumijagira muri itoragurira sindamuvuga mu izina ariko uko nza kubivuga ndaza uko muza gutahura uwariwe. Ivyo bibaye kuri Corneille Nangaa cyangwa uko Corneille Nangaa yabikoze agenda kwiyunga kuri M23 niko n'uyo muntu yagiye kubikora. Ndababwira n'igituma bose bafise point commun mu mwanya mutoyi muri buno busesanguzi tugiye gukorera hano. Rero ubwa mbere nama nababwiye kuri Flash Podcast TV turatanga ubusesanguzi bugenda butandukanye ariko nitangazo nkiri kuko iri jenda giti tangazo ryo kubika kuko Jason uvuga ngo ni nkuru yakababaro kuko yagiye mu vyatsi kuko kandi Corneille Nangaa nta muntu yamushutse nta mukongomani yahanuje avuga ati jengi uko nakuriya Corneille Nangaa yatwawe n'ishavu ryuko kumbure. Ndabibutse ko Corneille Nangaa yarayoboye umugwiseni Commission Electorale Nationale Independante ndibaza ko mu bihugu byose witwa nka seni kumbure kuko abari umugwi w'igihugu utegetswe guca uja ko gusa seni Burundi canke seni RDC kumbure niwe yarayoboye umugwi ujejwe gutegura amatora muri Kongo mu gihe ca Tshisekedi yiyamamaza gushika naho ashikira ubukuru bw'igihugu. Bisigura ko Corneille Nangaa ari yashize Tshisekedi ku burongozi niwe ya proclamye ajyama ivyavuye mu matora mu mbabare so yamusize ku burongozi niwe ya proclamye ivyavuye ku matora abakongomani baritoreye Tshisekedi arahundwa amajwi hama Corneille Nangaa araja ngaho nk'umuserukira
komisiyo electorale y'igihugu aravuga ko Tshisekedi yatsinze ku mugaragaro. N'ikimenyamenya nta nduru vyateye kuko Joseph Kabila we yarabutswa igihugu muri ico gihe yamubishije atantambara ihabaye, baragira remise reprise batwenga n'udufoto turahari babisanya surire buzuye ibitwenge kumunwa. Igitangaje nuko Colonel Nanga yaciye agaruka kandi mu majambo yavuga iyo bamubajije none kuvuga Tshisekedi, majambo yavuga ati ko Tshisekedi atatsinze amatora, Tshisekedi atamerita kuba umukuru w'igihugu. Ikibazo bamubajije haba kuri RFI na BBC nta musi numwe yigeze agitorera inyishu canke ngo acishure. Bamubaza none kuvuga no katakwiye kuba umuyobozi, wamugenye gute, wamushizeho gute, nimba mwarabibona ko atarabikwiye kubutansi vyavuye mu matora canke mukorane na komisiyo electorale muvuga ati wapi. Ariko mu gihe ariwe washizemwe ingufu nyinshi kugira Tshisekedi agere ku butegetsi mupfiki gushika no munsi. Ikintu rero boba barapfuye arico kigiye gukwegera urupfu Colonel Nanga no kuja kwisuka, kuja gusoma ingwe, kuja gucudika n'ibisiga, nico kiki ngomba nababwiye. Colonel Nanga yakoresheje ishavu. Colonel Nanga ntiyarabayeho ubuzima bubi. Colonel Nanga arafise shato ikinshasa nimbari zitatu zaciye zifatwa amaze kuja kwiyunga na M23. Colonel Nanga yari umuntu mu bakire bakize cyane muri Kongo. Colonel Nanga kandi biravuga ko nkuko babivuga ko Tshisekedi nawe barafise deal y'amafaranga manini ya cyane. Ariko rero Colonel Nanga kumbure yagiye kunaniza Tshisekedi mu kumusaba ivyamusaba vyo muri leta n'ibindi vyinshi. Tshisekedi amwankiye Colonel Nanga niho yaciye afatwa n'ishavu aca agenda kwiyunga na M23. Mutegere neza yagiye kwiyunga na M23 kubera beef canke collision, gusekana kwabaye hagati ya Tshisekedi nawe. Ntiyagiye kwiyunga na M23 yakoresheje ubwenge. Ibi nivyo rero bigiye kumukora ako nivyo vyamukozeko. Colonel Nanga yagiye kwiyunga na M23 taswe M23 imaze izimbwebwe za Sarambwe zimaze igihe kirekire imyaka irenga 10 bategura iyo ntambara. Iyi iri kirabubu barayiteguye igihe kirekire. Niyarazi abari inyuma y'ubwo bwicanyi, ubwo busuma bw'ubutare muri butandukanye muri Kongo. We yagiye gusavuga ati okay, ngiye guhana Tshisekedi, ngiye kumubabaza, ngiye kwiyunga n'abatavuga rumwe na leta, hanyuma tugereye foro tumukure, ndazi neza kari jewe nzoca ndahaja. Ubu rero yagize ndababwira ikintu kimwe, nimwayabona mugiye mu masosiyete kanaka canke mu organisation kanaka, iyo organisation isanzwe ihari bagaca baraba taye yawe ukugaragara amafaranga ufise, bagaca bakugira umushefu, wazomenya ko ugomba wibwe, bagomba bakuvome, bagomba bakugireko. Colonel Nanga bagimugize nk'ubu muninde osigurira ukungene Colonel Nanga yagiye muri zimbwebwe za Sarambwe za M23 agaca shika aba coordinateur, bagaca mugira coordinateur wa AFC M23. Afise ubumenyi ubuhe bwasumba mutoyi wa Sultani Makenga yitwa Ibrahim Makenga. Kubera iki Sultani Makenga niwe komanda canke ni wayo asarukira M23 imbere y'amategeko? Ni gute bace batora uyu muhisi ngaha Colonel Nanga aca aba coordinateur? Baramubeshe. Ibiro ndabibasigurira. Nico bituma ubu kumuga ngo kana bumenye canke muri Kongo nguma mbona bavuga ati ngo la chasse au Bantu dans M23 commence. Mu kirundi ashaka kuvuga ati uruhigi rw'abahutu muri M23 rwatanguye. Aha ni mu gihe vya Mungu yapfuye, inzira yapfuyemwo barahaririye ko atafiriye muri irya bombardement yabaye, bavuga ko yarokotse. None mbe yararokotse muheruka kumubona hehe? Muheruka kumubona hehe? Iyi system yo kwemina vya Mungu na Colonel Nanga ni ikintu coroshe kandi ikintu gitahuritse umuntu atarinze kwimena umutwe. Tugicape tukirabire hamwe twese. Vya Mungu n'umubantu n'umukongomani nyezina, Colonel Nanga n'umukongomani nyezina, pana vyandi by'ibisanira nibiki. Uyu vya Mungu bamugize wa documentation, no yarajejwe service ya documentation muri M23. Mutegere neza iyo bica. Vya Mungu niwe yarajejwe documentation muri M23. Nanga no yarajejwe coordination ibikorwa, umushingwa wajejwe ibikorwa gukoordina ibikorwa, turasanga aha tugira uku, tujya aha, tujya muku, tugira uku, turagira repri, ibintu nk'ivyo byose coordination yose ya AFC M23 niwe yarajejwe Colonel Nanga, umusivile. Vya Mungu nawe bamujejwa documentation. Kandi rero ndabije
indani byamungu mujeje documentation kubera iki akarere bako baragwaniramwo iki Kivu ya ruguru na Kivu yepfo Kivu muri rusangi byamungu umukongomani nyezina arayimetriza arayizi arazi intambamyi zihari arazi imiryango yovuga ati bijya n'ibinani bazotubera intambamyi arazi hagi gituma mwagomona imiryango misha abakongomani bababongora babica gasakisaki yabari byamungu yagenda niwe yarajejwe documentation niwe yinje abakongomani bagenzi babo niwe yababesha ngo muze dukorane bashitseyo bagaca bababongora ibintu byose byumvise byari biranga kwica aba honorable aba senateri indongozi nkuru za guverinoma ya Tshisekedi uyu byamungu niwe bigizemo uruhara niwe yabatanga strategy zose zo kurekrita zo kwegeranya abajene n'ibiki byamungu niwe yakora iyo documentation yiwe akarabaho bishoboka naho bidakunda aho bishoboka bakabakoresha aho vyanse bakabongora byamungu rero yabazwa amabi menshi kandi yarazi amabanga menshi ya M23 izi mbwebwe za Sarambwe ntarukire nihuta kwa Corneille Nangaa. Corneille Nangaa ni umukoordinateri niwe nawe bamuprofise kwishavu yaje afitiye Tshisekedi atitaye ku vy'ubuhombe canke ku vy'imiryango canke ku vy'iki bacavuga ati aba bagabo babiri rero uyu nawe documentation kubera rero hametriza uyu nawe no umukoordinateri niwe yovuga n'abakongomani bose naho twovuga ati abajene igihumbi mu karaka gace ni muzi ariko Corneille Nangaa bivuze ariko Corneille Nangaa atanze communique abakongomani birakunda ko baza kutwumvira baze kwiyunga natwebwe rero abagabo bari strategique ubu rero babikijije byamungu yarapfuye Corneille Nangaa nawe umva ko hari amakuru ivyemeza bishika ku 95% ko yoba yapfuye atarokotse bivanye nuko yarashwe amasasu menshi yafashwe n'amasasu menshi muri Gambiscade yatewe ndabibutse ko abatazi iyo yaravuye Rucuru hahiye babombarza amasasu menshi bitero byinshi aho mbere Wazalendo yari maze gufata ibirindiro bitari bike vy'izimbwebwe za M23 nawe yaratekeye ahunze agarutse igoma acahura n'abana bagwanira agateka k'igihugu cabo ahura n'abana bagwanira igihugu cabo batitangiriye itama uku niko amakuru abivuga niko twagiye turumva abajambo menshi abivuga ariko sivyo na gatoyi Corneille Nangaa yarashwe nizi mbwebwe za Sarambwe Corneille Nangaa mbere biragenda kure gushara bavuga ati yarashwe n'abacancuro bajya bakorana na M23 kandi ndazi ko hari abatangara bumvise mvuze abacancuro ego cyane M23 irafise abacancuro nabo ikoresha babazungu ibi nimba mutari musanzwe mubizi nibo babakoreshereza bijya biduga bijejwe kuguruya amasinyare kugira indege niyaza ibabure canke barashe bijya bitanga ibiduga by'ubwiringizi abo bazungu babikoresha nibo bakoresha irya systeme ya infrarouge basanzwe bambara ku makaske kugira bakominikane bakora irya vision nocturne bahane umwe ivyari karabona nibo bakoresha bijya bimotorora irya systeme yose ya informatique de guerre nibo bari basanzwe bayikoresha abo bacancuro hari habuze gusa ko baza barakoresha amadrone kuko ikirobere nta kuntu nako mwoja gusigura ko M23 yavukiye muri Kongo mu burasirazuba bwa Kongo ikagira amadrone ikagira burya bwiringizi ikagira amabrende ego benshi kubijanye n'ibintu by'imiduga twotahura ko igihe aba FARDC bagurisha Goma na Bukavu babisizeho twokwemera basi na bukebke ko imiduga y'amajipa y'amapickup bagiramwo ara igisoda ca Kongo mugabo na brende bazisanzeho ico ni kimwe icakonzi Monesco canke abari Sadeke bagaragaye bagenda batwaye n'ibintu vyabo n'ubwato bwo mu mazi bagiye babutwaye nta kintu na kimwe basize izo brende babazikuye ica kabiri ubwo biduka vy'ubwiringizi babikuye he ica gatatu amadrone bo bayakuye urumva bageze ku rundi rwego rwo kwigaragaza ko atari nguvu zaho bakongomani bavuga ngo bagwanira agateka kabo ahubwo zo bari nguvu z'u Rwanda nyezina zigaragaye naho twese tuzi amakungu abanyamahanga bose barazi ko ari u Rwanda ruri muri Kongo bazi ko ari Kagame ariko aragandagura yiba asesa amaraso hari mu burasirazuba bwa Kongo rero aba bacancuro ndabona ko ndasigura kuko hari benshi ndazi bacavuga ati kabacancuro tumva ku ruhande rwa FARDC nino muri M23 bariyo ni mu bimenye bariyo urugamba ni rwabananira bamenye ko bari kumwe na twigwaneho abacancuro IPDF
RDF n'abandi benshi Kagame yagiye araforomera hariya mu Rwanda, harimo n'abarundi benshi bagiye barakurwa mu makambi babeshwa ngo bagiye gufatanya urugamba na AFC M23 hama bace bakatiramwo kuko babizeza ko twafashe Goma dufata Bukavu Uvira n'isegonda duca dutera dufata Bujumbura nabo baca baja kuroha y'urutwe hanyuma birangira babaye intabire ifumbere ya RD Kongo. Rero nako ndababwira ati ngaruke rero kuri kakarorero kwa wa muntu ongaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi nawe nyene yagiye kuyiyunga n'abantu atize neza. D'abord ndabibutse ko uyu muntu ivyo yagwanira kwari ugukura ku butegetsi abo bantu nyene yagiye kuyiyungako mu gihe batwara, hanyuma kubwishavu canke kubwo kurakara canke kubw'inzigo canke kubw'umwina wo gushaka gushikira ubutegetsi atupri niko bavuga mu rurimi rw'ikinofunofu mu nzira zose zishoboka aca yisanga yagiye kuyunga ubumwe n'abo bantu barabaye enemy biriwe kera. Utegere neza niho nace nibuka umugani wa sokuru yasize atuvumbikiye uvuga ati inkoko mu guhona canke imiswi mu guhona zicudika nibisiga. Uyu mugabo rero acaja gucudika nibisiga. Ndabibutse ko vyarabaye abantu bose bamwe bafise ubwenge biyumvira cane babangutse bafise IQ inyaruka kuko hari abantu bumvira ku ishure umwigisha ariko arasigura n'abandi bumva ari uko habaye cours du soir habaye amadad habaye renforcement. Abantu babitahuye kare ko umukino agiye gukina utacu uzomuviramwo baciye biretira bangaja ku muyindi migambwe bangaja ku mugambwe uri ku butegetsi bamuva inyuma. Rero bimaze kugenda uko vyagenze ndabibutse ko yanse ivyavuye mu matora, amaze kwanka ivyavuye mu matora asiga intebe yasi byavuye mu matora mugabo bafise ibibanza abashinga amateka bari babafise n'izindi nzego zigenda zitandukanye aca yanka ivyavuye mu matora. Kwanka ivyavuye mu matora bisigura ko yiretiye muri zirya ntebe zose. Yase ivyavuye mu matora vyategerezwa ko nabo bari kumwe agiye kwiyunga ijya coalition shaka no kuyivuga murayizi ijya coalition yose kuko baba bavuga rumwe bahema rumwe. Nje tandababwira ati ibintu byo kuza muragenda kwiyunga ku bantu musanzwe muzi ko urugamba mu Rwanda atari rumwe ni mu vyihotse. Hariho bamwe bavuga ko bavukanye imbuto barota ubutegetsi inzira zose babona ko bicare mu ntebe zizunguruka amakoti muca mu vyumva. Rero nawe ukavuze izindi cause ushaka gushikako izindi fa ugwanira ntimushoboye guhuza. Uyu mupapa arirotira yanka ivyavuye mu matora banya kuntunga yacuditse nabo baca bagenda bafata intebe ziwe zose bafata n'intebe nabo nyene bari basanzwe boronse barazikukuma zose ashagenda bicarira mu ntebe zizunguruka zo mu nama nshinga amateka no mu nama nkenguza mateka aca taha zirayoye. Kubera iki yagiye kubiyungako kugira barabe ko yokwensita canke vyokunda uburongozi bwari buhari ico gihe bukahava, ariko niyiyumvira resulta niyihe naho twoshika hariya bukahava amagabura nyama hageze ko tugabura vyogenda gute. Vyace bigaragarira ku kantu gusa gatoyi Lofet ko yirotiye abo bari basanzwe bagiye kwiyunga nabo baca baramenyekana. Ndibaza ko unatari umugani ni ibintu vyabaye sigitito kandi nimba nirinze kumuvuga nuko nasama polemique, ariko ndizera ko abarundi baba mu gihugu cy'u Burundi n'aba diaspora bakurikirana ibijanye n'urubuga rwa politiki hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi indongozi zigenda zitandukanye zizusukira imigambwe itandukanye ibyo navuze baca babitahura. Rero tugaruke kuri Corneille Nangaa na Byamungu abagabo bishwe babaye elimine nkuko muri Kongo bavuga ati ngo elimination la chasse des Bantous cha elimination des Bantous au sein de M23 a commencé. Nuko aba bagabo d'abord Corneille Nangaa n'umwanya yamaze muri M23 azi vyinshi ibintu vyose strategique bijya byose baja kurara Kigali baja gufundika ivyo bafundika mu tunama tugenda dutandukanye amakomunike y'ibipapirano twagiriwe amagenocide twagize ukuntu kuratsko bavyandika bari kumwe imitwe yose utuntu twose bagenda barakorana arabizi nkuko ujya bahindukanye agasikara ari muzima nawe ndatsko yoko expose M23 ibice 98 kwijana. Ivyo dusanzwe tuzi turabizi nawe rero yace yongeramwe kuko babanye umva confidence canke ivyo avuga vyogira uburemere gusumba jewe ndi mu Burundi gusumba nundi muntu ari wese yoba avuga avec
defe canke de preuve arapui mugabo kuko ubutari kumwe nabo bakubwira ati none gushika no musu Rwanda rugwa ruvuga ko tari muri Kongo. CNN yarabamara majerekana amareresi kungene binjira. Rero nico gituma nakubwira ati wewe avuze hageze aho badahuza ko ubu uye ntibagihuza kubera ingamba ntizari zimwe. Nivyo rero nakane ko karona yako ndatanga. We yaje ashaka gukura Tshisekedi ku butegetsi. Aba nabo bagiye muri Kongo kwigagururira Kivu ya ruguru na Kivu y'epfo, kwica, kugabanya ubwoko bavuga ko bwako burabangamira ubwoko bw'abatutsi bwabo bw'abarwandafone n'abanyamurenge. Hanyuma kwiba ubutare, gusesa amaraso no kugira ivyo bita balkanization. Kubalkaniza ntibashaka Kongo yose, bashaka Kivu y'epfo na Kivu ya ruguru baduge za Ituri hariya Uganda ifatireko nabo bafate aho bitwe ko ari ya balkanization. Mucanye mwumva imvuze balkanization, abakurikirana Flow Podcast TV benshi muca muvyumva hakiri kare kuko umwanya w'imisoso wararangiye. Ubu turi mu mwanya na expression z'amagufa zo kugira dutangure kuza turakoresha imvugo zitahuritse neza na neza. Rero aba barafise umugambi wa balkanization, kwiba koko basanzwe biba kuko Rwanda rutunzwe n'ubutare bwa Kongo. Cyo gituma naho murarasa batova muri Kongo kuko barazi ko baca bapfa. U Rwanda nta investissement nimwe rufise yotuma bibeshaho. Igihugu cy'u Burundi kiri autofinance ubu. Nimba naho hoba hariho n'umuntu yoba avuga ngo aragira n'agatege aterera, ndababwire ko yoba ari nka UNICEF kumbure UNICEF ngira canke OMS. Ibi vy'incanco nizo incanco kumbure ibihugu naho nyene sinemeza neza na neza ko kuko ibintu vy'incanco sindabitohoza neza. Ibi naho mumva ngo leta duha incanco ku buntu, sinibaza ko nayo zironka ku buntu 100%. Ngira aho bari ibindi bintu naho izo OMS zoba ziziduziha igihugu ku buntu, aho wari utundi tuntu mgo baba profita canke baba bashaka gushikako. Ibi iye tuzobigirira ubusesanguzi bwimbitse. Rero Corneille Nangaa ntiyamenye urugamba agiye kugwana ugwariko. Yagiye kugwana urugamba rw'ishavu gukwigumura no guharanira gukura ubutegetsi. Nico bituma mu majambo Corneille Nangaa AFC imaze kuvuka ikaja kwiyunga na M23, imvugo yacitangura kuzirahinduka bavuga ati tuzoshika Kinshasa, tuzoshika Kinshasa, tuzoshika Kinshasa. Gushika Kinshasa sumwendo w'ikinga, gushika Kinshasa sumwendo w'amaguru, gushika Kinshasa sumwendo wa train, gushika Kinshasa ni avor duazo ugenda n'indege. Kandi ugenda ibirometero vyinshi naho ugenda amashortcut, ugenda uravunagura utagiye n'indege, ugenda urugendo rurerure wohashika waratamye. Nimba baramuretse ivyo vyiyumviro vyo ndoto zo gushika gufata Kinshasa, barazemanga igihe kitari gito nuko bari bamugize coordinateur bashaka bimwe mu vyo bashaka gushikako. Bereke n'amakungu ko atari M23 ko yavugwa ko ari abanyarwanda, bereke ko n'amakungu ko mu ba coordinateur mu bantu bayoboye ibikorwa hari umukongomani nyezina, umukongomani 100% koto ari we Corneille Nangaa. Tubereke ko muri ihuriro ry'imbebwe za Sarambwe muvuga ko ari abanyarwanda harimo ba 100% koto b'abakongomani ari we Byamungu. Ibi rero ntibirahagarara n'ubu. Raba niyi movement baheruka gukora muri Kenya yitwa Mouvement Sauvons la RDC, bagiye gushanga Matata Ponyo ex premier ministre kugira movement zose baguma bakreya kuko Kabira baramaze kumugaragaza ko ari umunyarwanda. Ibaza arimo Kabira hakabamwo na wa mugabo wundi nababwira w'umunyarwanda. Kwanza bari muhavuyemo Sematama benshi n'abanyarwanda, Matata Ponyo nako benshi n'abanyarwanda. Cyo tuma Matata Ponyo bagize uko bishoboka byose abijemwo n'uyundi mugabo umwe mukongomane. Umva bisigura bafite strategie yo kumaberekana ko movement zose bakreya ibiroberi bivuka abari agateka k'abakongomane. Or c'est faux, n'abanyarwanda biyambika uruhu rw'abakongomani. Uyu rero Corneille Nangaa vyahindutse kuko urugamba M23 yananiwe. Ubu hagezeho M23 ko yiretira irikirataha abasoda ba RDF bako barasubizwa mu makambi yabo bataha bwinshi basubira mu Rwanda. Ibi rero biriko birakogwa mu gihe babonye ko urugamba rwanse burundu, kandi hariho n'amakuru ntashaka gucisha ngaha ubu nyene kuko ntarayatohoza neza. Amerika nabajya bagwiza tunga niba hajya niburya bunini uburya hanini urugamba nimba Kagame yaramaze imisi yidadira nuko babagwiza tunga. Bamwe ba Elon Musk, ba Apple, ba Google n'abandi benshi bari baranse kurekura kontra basinyanye n'u Rwanda. Ariko ndabibutse ko umwe muri bo bari Bill Gates canke ni Bill Gates mbatari Bill Clinton yamaze kumanika amaboko arababwira ati ibi Jesse ndabirimwo ni omengo Bill Gates harimo muhara bagwiza tunga bangahe bavuze ati
ubu butare bw'amaraso ndabwanse, reka dusinye inzira zishoboka na Congo direct. Nico gituma igihe bagenda kuvyara iyi mouvement sauvons la RDC, Tshisekedi yari yarungitse leta yiwe muri Amerika gusinya amasezerano y'ubucuruzi hagati ya Amerika na Congo direct, atakindi kiraro gihari. Rero ibintu byo gufyina vyahagaze, nico gituma RDF iri kirisokora kugira basubire iwabo. Nivyo niko ndababwira ati la fin de la guerre, intambara irangire, hasigare intambara y'ubwenge ya psychologie n'intambara y'ukuraba ukungene Congo izitirira ubutare bwabo. Naho bazotanga iryo soko bategezwa kuguma bari magabo, kuko igiti kigukora mu jisho ntikigukora, gikora mu jisho rimwe ntikigukoramwo kabiri. Aha rero Rwanda rwamaze gutsindwa, ruri muri strategy ya Hopri yo gusubira iwabo, ibintu bitazokorohera u Rwanda na gatoyi. Ariho ngo bariko barasaba ubu turiko turavugana kuva ku munsi wa hirya yejo, bariko barasaba ukungene ngo Wazalendo yo bivamwo, kuko Wazalendo yivuga ati twebwe ntituri igisoda ca Congo kandi twere mu masezerano yose mwasinye ntiturimwo. Abana mwinshi, abagore bacu, abasokuru, imiryango, abakwe, abadata bukwe, inzoya, abavyara n'abandi benshi bagenda batandukanye mwinshi bazira buno butare, tuzobahorera, tuzobasanga, duvise ibintu bita droit de poursuite, tuzobasanga i Kigali, tuzobasanga mu Rwanda, natwe tubereke ko gupfa canke gusesa amaraso bishoboka, kandi igitigiri kidakwiye. Izi ni imvugo numvise z'aba Wazalendo, igitigiri c'abana mwinshi muri Congo kidakwiye ntituzohagarara. Aya nibwo bwo rero bafise, Kagame ubwo bafise, ibi ntambara yose yarahetse, ubu vyugariye kuri Wazalendo, ivuga ati tugezwa kubaherekeza mbaka mu Rwanda. Naho Tshisekedi yosinya amasezerano na Amerika bakavayo, intambara isigaye nivyo bariko bariga, barakungire Wazalendo nimba babashira mu gisirikare ca Congo nkuko bari barabisavye, nimba babaha amafaranga, nimba bagira gute, ariko bagarukire hajya kurubibe. Kandi Wazalendo iranavuga ati iranasaba ishikamye ko itegerezwa kuja mu bazocunga imbibe za Congo, ni intambara ni amara guhera abanyarwanda bagasubira iwabo, naho hoba hari amasezerano yo kutabatera, nibo bazoguma bibereye ku mafrontiere yizo mbibe z'u Rwanda na Congo, aho M23 yinjiranye, aho abanyarwanda bari basanzwe binjirana bagenda kwica gusesa amaraso muri Congo. Murumva ko bitoroshe, kuko na Wazalendo ubu bafise uburemere budasanzwe muri gufata decision yo guheza intambara. Swat barabarasa bose babamara Wazalendo canke babahe nabo inpa mu vyo basaba. Rero urugamba rwa Congo rusa n'uriko rwaja ku musozo. Uyu rero Colonel Nanga yarashwe kugira aveho afana amabanga asanzwe azwi y'u Rwanda, naho azofatwa na Congo, naho ko bizogenda kose ntihagire ikintu na kimwe baze bamenya canke baze baronka nka preuve bya Mungu we vyararangiye. Murabona ko atakigaragara. Aba bagabo rero kugira mumenye ko bapfuye neza na neza, nico ngomba ndangirize ko kubera baba mu gati Florido amafoto, Florido amanterema yabo, musanzwe mutwe abagabo badahamba, bamaze iminsi bahamba mu mafosse commune. Sinibaza ko Colonel Nanga naho yopfa waba bagira enterrement officiel ngo bamuhambe muri Congo canke mu Rwanda. Gusa ikintu tugiye kurabira ko kuva kuri uno mwanya itaki 21, reka turabe ko basubira kugaragara ku mbuga ngurukana bumenyi canke mu makomunike agenda atandukanye. Mukabona indwi iraheze Colonel Nanga mutamubonye, menya ko yapfuye. Mukabona indwi yoyo iraheze bya Mungu apfuye kuko ntasaheruka kugaragara. Reka tugombe tubahe n'ukwezi mubabuze, mumenye ko abagabo bamaze gufutwa kuko bagiye mu ntambara zidashoboka. Ko u Rwanda ntigwari rukeneye kuja gukuraho ubutegetsi bwa Tshisekedi ngo bumurase gushika Kinshasa, bwari bukeneye balkanisation, bwari bikeneye Kivu y'epfo na Kivu ya ruguru, Kivu muri rusangi, kugira bubandanye bwikorera ubusuma bwa Congo, bwiba ubutare, hama ngo batunganirwe bace bagaruka bahejeje gutungira mu butare bwa Congo mu gusesa amaraso, baze bikompare ku gihugu cy'u Burundi gishoboye kwiyotofinansa imyaka irenga 10 irarumanye neza na neza kuva muri 2015. Kanakarogusa ko muri 2015 Uburundi bwitunze atamabije externe nibiki, turapambana indongozi z'igihugu abashikiranganje bajejwe ubutunzi, bisata vya obere, abegerana amakori, baragerageza strategy zose zo kugira igihugu kigume cifashe. Ibi jewe n'ubu nimba ari indongozi y'u Rwanda ikirakurikirana kino kiganiro, ni mugombe muvuga ati turanse mu suspend, muvuga ati
amahera na yari muri banke y'u Rwanda mo yagumitse ngaho en suspense mu zana strategie ukoresha amahera yiwanyu ntimugeza kuko d'abord abanyagihugu banyu bose barakenye nubona ko mugenda gusorora ivyo musorora ngo muriko muraza ngo kugira ngo Burundi ngo babumanike ngo babushire hari epfo ngo mu bihugu bikenye u Rwanda mu bihugu bikenye rurimwo ugiye kwandika ibihugu bikenye u Rwanda rurimwo ugiye kwandika mu bihugu bitunze u Rwanda ntirurimwo nje tuma rero kuza ngo Burundi ngo mu bihugu bikenye u Rwanda ruri mu bihugu bitunze mugirira urutonde rw'ibihugu 10 bitunze muri Afrika basi mu karere k'ubureseruko ntibururimo ibihugu 10 ntirurimo abagwiza tunga 10 bo muri Afrika nta munyarwanda numwe arimo abagwiza tunga 200 bo muri Afrika nta munyarwanda numwe arimo mutunziki ikintu gusa mutunze twemera na mavunja no butinganyi reka kwanza bindavyohorere kuko biri kuri kote itari inkotanyi bari abene gihugu bagoye amavunja bari bakora uburara kugira babeho bari abirirwa barafatwa ku nguvu n'abazunguzayi ni bindi vyaduka vyinshi basenyurirwa babomoregwa bagwara zakorera amacinya n'ibindi nibitabweho nukuri ndabahojeje numubabaro nagahinda naho dukunda kuvuga igihugu cy'u Rwanda ko kidateye imbere kubijanye n'umwanda bafise amacinya n'ibiki hageze ko nibuka ko bari abantu atari n'inkotanyi basi yaba vyari bigwaye inkotanyi novuza ati sawa sinzosubira kunezerererwa amavunja n'amacinya nakorera no kunwa ibiziba bizoba biriko biraba mu gihugu cy'u Rwanda mu gihe bitazoba biriko biraba ku nkotanyi ibi navyo ndazi ko bidashoboka inkotanyi zaripanze aho inkotanyi yorara inzara bofuma bica umuhutu canke mu FDLR muramba bari bunzoza ndabivuga uko nyene ko nabo barabivuga Damascene arabivuga Kagame arabivuga Duhungirehe aba basadate nta muntu numwe Scovia nabiya ifobagana byose bikikuje Scovia bose nta muntu numwe atavuga akoresha ano majambo nkoresheje kuri ivyo rero ndibaza ko mune busesenguzi twagize ico tubukuramwo nabahaye akarero ko mu Burundi ko umuntu yagiye gucudika n'ibisiga badasangiye urugamba birangira we yikuyemwo bo bibandanirije hariya muri Kongo bibaye kunyene ko u Rwanda rurikuyemwo rushigenda rukuyemwo na Corneille Nanga kuko Corneille Nanga naho yaguma ari muzima na Rwanda babwira ati nta gisoda Corneille Nanga yatwaye muri AFC muri M23 nta nkoho yaguze atwara muri M23 nta kintu na kimwe yatwaye y'urutwe ngira kombure n'amafaranga make yari afise kuri we hanyuma bacamugira coordinateur acaravyimba ngo nawe afise ico agiye guterera Corneille Nanga nimba wumva ikirundi ndakwibutse kandi bivuge mu Giswahili Corneille Nanga ni kwata kandi kukumbushe kwamba umeenda kupigana vita yenye sio yako haukuelewa unaenda kupigana ni vita gani kile ulichokwenda kupigana ilikuwa ni vita ya aina gani kwa sababu hujui huyu Kagame unaenda kujiunga naye hujui hizi nkotanyi hujui ERPF hujui M23 ina roho mbaya kiasi gani nikukumbushe kwamba Kagame ana ndugu yake mwenyewe amemuua kwa mikono yake nikukumbushe kwamba kuna wenye wapiganaji wengi walipigana kwa upande wa Kagame kwa upande wa inkotanyi kipindi cha 1994 lakini yote hayakuwa sawa kwa sababu Kagame ndio gisi alivyo wewe sasa umeenda kujiweka wewe kwanza ni FDLR unaenda kujiunga na inkotanyi wewe kwa unategemea nini kuri byo rero reka nkengurukire abakunzi ba Flame Podcast TV kukanya keza tubanye shimira abazi kugira sabone cyangwa subscribe namwe bwe muronka ibiganiro biciye ku malinka abagenzi babarungikira mwebwe mu bironka biciye mu magroupe eka nabandi bashaka kwiyunga n'umuryango wa Flame Podcast TV nimugende mufyonze ngako gakengeri hama gafyonde kwijya kabiri hajya hirabura hanze active toute notification kugira haba short haba live haba ibiganiro dushira ko twabanje gutegura biba bigiye ko muze muraja mu bambere babironka kare ndabasabe kandi kuja kugira sabone kuri Ingoma magazine hama dukomeze twiyagurira umuryango wo guhanahana amakuru ndabibutse ko duhurira muri commentaire iyo dukoze ibiganiro atari live tugasoma hanyuma tukagenda tukabikorera ko ibiganiro tukongera tugahanahana n'ibiganiro hari gihe mvuga amakuru ku muntu sinshika mu bamushaka gushika camuza mu bimbarire mu kiganiro gikurikira tuca tubicisha ko tugana ku nkuru tuba twarahejeje tuvuga ati uriya inkuru naho twayivuze hari utuntu duke twagomba kongera ko bigaca bigenda neza umuntu agaca tahura vyuzuye neza cyane inkuru uko iba imeze neza na neza rero nababwiye ko nta Fleury
Podcast TV atamwebwe. Nico tuma ndabubaha cyane, mwarahezagiwe, tugire ciao ciao.